Good evening, everybody. I'm really glad to be here. I'm sorry I don't speak Japanese, but I speak Fusion, so I was able to follow all the last demos. こんばんはということでして、私はですね、残念ながら、日本語は喋れませんけれども、フュージョンを喋りますので、ぜひですね、皆さんご一緒に楽しみましょうということですね。So we'll talk. I saw a lot of people here who know about Fusion. I thought I knew a lot about Fusion, but some people seem to know even more. Next slide. Really? Yeah. Cool. There you go. Okay. First thing I was going to show you. Have any of you heard of Pier 9? ピア9って聞いたことある人、どれぐらいいらっしゃいます？ Couple people. Okay. So a lot like this space, Pier 9 is our maker space in San Francisco. It's out on San Francisco Bay, and we have 35,000 square feet of a digital fabrication facility. これはですね、ピア9というサンフランシスコにあるですね、ファブリケーションスペースでして、3500フィートぐらいですかね、35000フィートかな、スクエアフィートぐらいの大きさがあります。Okay, but before we talk more about that, let me just start here and tell you, I've been making things for a long time. Yes, that's me. So I've been making things for 40 or more years. This is a picture of me in my shop. I think it looks from the shape of things I was working on a boat. So over the years I've made many things. これ見て分かる通りですね、私もですね、ものづくりを非常に楽しむたちです。私自身ですね、ものづくりをもう40年ちょっとこなしておりまして、多分私思い出すにこれを作っているのはボートじゃないかなと思います。I've also built houses. 家も作りました。And I built many things out of wood, so this is furniture and boxes and pouring concrete. 木を使って家具を作ったりですとか、左上なんかはコンクリートを使ってですね、ファニチャーの足としたり、こんなこともやってます。And this is the first boat I built. これが私が最初に作ったボートです。And that's me on the back of the boat. And this was made from, these things are inflatable pontoons that the U.S. Army used in World War II to make temporary bridges. まずですね、この右後ろにいるのがですね、私の若い頃なんですけれども、このですね、ボートの土台となりましたのは、膨らませるタイプのですね、チューブのようなものでして、第二次世界大戦中にですね、軍が使用したものと同じものです。So the Army used to have them in the back of the truck. They'd pull up to a river, they'd unload them, they'd inflate them, they'd lay down things across them, they'd drive across, they'd pick it up, and then they'd deflate them. これはですね、世界大戦中にトラックの荷台に、チューブをですね、畳んだ状態で入れておきまして、川なんかを渡るときにそれを膨らませて、上に木なんかを置いて、戦車とかですね、トラックなんかが渡った後にそれをしぼませてもう一回トラックに積むということですね。そんなことに使われてました。So I found these, I think they were $10 each. And I figured if they were good enough to put a tank across, we could use them to go whitewater rafting. これ1つ10ドル、1000円ぐらいなんですけれども、タンクとは言わないまでもですね、このボートを作ってちょっとやってみようというのがこのプロジェクトです。After that, I built nicer boats. この後にですね、ご覧いただくように、もうちょっといいボートを作りました。And then here's a boat I designed and built with my friends. これがですね、友達と作ったボートになります。Show you some other things. This is so many over the years. I built many things. This is some work I did in bronze, and so these are castings that were done with bronze. But the original one comes from a wood. I made the original out of wood and then poured multiple ones of them out of bronze. これはですね、キャストブロンズというかですね、もともとその、オリジナルの形状というのは木で作ってありまして、そこに型を取ってですね、そこにブロンズを流し込んで作ったものです。Here's another thing I built. This is a piece of furniture that I made out of one big piece of black granite.
ブラックプラネットというのはちょっと日本語では私もちょっと存じ上げないんですけれども、一つのですね大きな木を使って、作りましたと、多分、木の名前だと思うんですけれども。Like many of you, at heart I'm a maker, and so this started because my wife said to me we needed a bench for the garden, and what that meant for her was I was supposed to go to the store that afternoon and buy one and come home. What I did instead was I went to the computer, I designed this, and it took me about 11 months, but I finally finished the bench. はい、もともとはですね奥さんから庭にですねベンチが欲しいわよと言われて、そもそも奥さんはですね、カールが買ってくると思ったんですね。ですけれども買ってくる代わりに、カールはですね11ヶ月を使いまして、このベンチを作りましたと。結果としてはですねもうベンチが手に入ったねということですね。Here's a prototype of a piece of furniture I'm building now. I built it on. I have two shops. One is a wood shop and one is a metal shop. And in my wood shop, I have a really big CNC wood router, and so I carved this on the wood router. はい、彼はですね、木と、木材用とメタル用のですね2つのショップを持ってまして、これ今、見ていただいているのがですね最近、彼が、取り組んでいるプロジェクトなんですけれども、これは彼のですね、ショップに、大きいですね、CNC ラウターが、あるので、それを使って、削り出したものですと。Okay, I gotta stop for a second because this is cool seeing like all of you guys and the pictures on the wall there. So I need a picture of all you guys. Because this is cool being in Tokyo and all you guys here and all makers. So thank you. What I was thinking, maybe you should be in the photo too. Right? Okay, I'll be in the photo too. All right, cool. Everybody, 3, 2, 1, smile. Yay. Thank you. All right. Okay, so that's a piece of furniture. Here's me in my metal shop. I was explaining to someone who was giving me a tour because I looked upstairs and I saw a lot of the furniture that was designed, the benches, were made out of metal parts. And I was explaining that in my shop I've been building a bunch of furniture for the shop. And so this is old parts of machines. It's a part of a big press. And so that is mostly used for scrap. And so I've been taking them and welding pieces to them and making things. And you can see kind of welded and CNC machined and then CNC wood. And I now have a lunch table that is so heavy that the only way we can move it is with lifting straps and a forklift. はい、ですね、今ここに映っているのは私のメタルショップの方ですね。ここではですね、私は家具をいろいろ作ってます。今回ですね、ちょっとこちら遠くの前に見学をさせていただいたんですけれども、そこにもですね、鉄製の家具がありまして、私のですね、このショップの方ではこんな風にして木と鉄をですね、うまく組み合わせながら家具を作ってます。そして今そこの左上にありますの台座の部分っていうのはですね、もともとそのプレス、古い機械ですね、の一部をですね、加工して、持ってきました。そして、最後にですね、これは作ったんですけれども、とにかくめちゃくちゃ重くてですね、ご覧いただいている通り、これを持ち運ぶためには、フォークリフトをですね、使って特殊なですね、ナイロンのバンドを使わないと移動ができないというものを作ったということですね。はい、Great. Yes, this is the most impractical piece of furniture I ever built because I started by I bought these two bases for about $25. And now after, a couple months of work, I have a lunch table that I can't move. はい、これは私が作ったテーブルの中では一番役に立たないというかですね、インプラクティカルという言葉を使ってましたけれども、ファニチャーになりましたと。もともと下の台座はですね、20ドル、25ドルぐらいで買ってきたんですけれども、結構時間使ってですね、出来上がったものは動かすことすらできなかった、家具だったということですね。Thank you. Okay, this is a fun story. This is that's my son. That's one of my two. I have two sons. That's my younger son, and he designed this go-kart. It's an electric go-kart, and it goes about 65 miles an hour.
こちらに映っているのはですね、彼の2人の息子さんのうちの1人なんですけど、実際にですね、この息子さんがゴーカートデザインされまして、実際にこれですね、65マイルなんで、計算すると多分100キロいってるかいかないか、そんなぐらいの速度が実際に出ます。So this was designed in Fusion? はい、フュージョンで作ってますよ、ちゃんと。はい。He designed and it's designed and rendered in Fusion, and so this was his model, and we ended up building something that looks a lot like that. はい、これ息子さんが実際にフュージョンを使って作ってまして、実際にこれ作ってみたところですね、これとほとんど遜色ない感じに仕上がりました。Okay, so. So it's super fast. That's an old airfield. So it's where they landed planes, and those are planes. So the size of this is gigantic. And so crossing that in a couple seconds, it's incredibly fast. And 65 miles an hour, when you're only 2 inches off the ground, feels really fast. これはですね、昔の古い、飛行場を使ってですね、その滑走路で、走らせたデモなんですけれども、実際にですね、100キロ、65マイルとはいえですね、その地上から2センチとかですね、4センチぐらい浮いてる、そんなちょっとの地上すれすれの段階で100キロ飛ばすとですね、それはまたすごいスピードに感じますよと。Okay, so this summer, Willie built that 2 years ago, and this summer he had the idea to take the guts of a drone and make the go-kart autonomous. はい、ですね、これは実際に2年前にできたプロダクトでして、プロジェクトでして、2年後、今ですよね、その息子さんはですね、次のステップとして、そのドローンとかですね、そういったものに刺激を受けて改造をしまして、自動で走行するゴーカートを作りました。Oh, no, not yet. Not yet? Oh. Okay. I don't know. So the first thing we did when we made it autonomous is we used a remote control, and we steered it around with remote control, and it worked perfectly. はい、最初はですね、ラジコンみたいにしてですね、スマホみたいなもので、コントローラーを使って、ぐるぐるっとこう動かす。これは非常にうまくいったと。And then we went to do the self-driving, and so first we did it with somebody in it, and we drove it to the other side and back again, and that worked perfectly. すみません、先ほどちょっと、語弊があったかもしれないですけど、自動走行する、車ですね、を作りましたということで、今度はですね、その自分でコントロールをしているんではなくて、本当に車が勝手に動く、自動走行の方を、最初デモしたところ、そこそこうまくいったと。And then we decided that we didn't need a person in it because it worked so perfectly. 実際に走らせてみたところ、So right now it's not working perfectly at all because it's back in the shop, and I said to my son, I really apologize, and I'm sorry that we broke the go-kart, and it was great. He said, I really don't care. We'll bring it back to the shop. We'll take it apart and we'll rebuild it and we'll make it better the next time. はい、ということでですね、今このカートはですね、ショップに戻ってまして、修理が必要な状態となっちゃったと。で、息子さんにですね、ごめんねと言ったところですね、いいよと、これはですね、壊れてもまたですね、ばらしてもう一回作り直して、また楽しめばいいんだからということを言ってましたと。And I think in some ways that's really the essence of making, is the willingness to fail and to try again and make it better, and knowing every time you build it, you can always make it better. はい、これがですね、皆さんものづくりのエッセンスというものじゃないでしょうかと。一回作っては壊し、作っては壊しと、そういうプロセスを隔てることによって、よりいいものができていくという過程ですね。はい。Okay, so I was just going to spend a couple minutes talking about. So this is the story of how I got to make things, and then I started for my career making software, and so now we'll move from like what I've done in one to what we've done in the other.
はい、今まではですね、ものづくりとかですね、私が自分でやってきたことですけれども、今度はですね、もうちょっと、オートデスクです、フュージョンと、そういったソフト、を含めてですけれども、紹介させてちょっといただきますと。And so, for many of the things I built early on, I didn't use software at all. I would just draw on paper and make models out of wood and clay. And it's only maybe in the last 10 or 12 years that I really started to use the computer for the things that I make. 今までです見ていただいたもののほとんどはですね、基本的には3D ソフト、要はソフト、コンピューターのソフトを使っていませんでした。全部手で作ってきたわけですね。で、私自身が実際にその、コンピューターのソフトを使って何かものづくり始めたというのは、ここ10年ぐらいのことになります。So, no, we don't need to see that again. Okay, so just talk a little bit of the future of making things. And so one of the, okay. Future of Making Things というコンセプトをちょっとご紹介させてください。Yeah, so let me just talk about this a little bit. One of the beliefs we have is that computing is getting to be almost free. And that in designing and engineering things, the best tool we have to use is the computer. And that now that we have infinite computing by way of the cloud, the way we go design and engineer things is going to change dramatically. はい、ここに無限のマークが書いてありますけれども、もう今ですね、この時代になってきますと、その計算するということに対してはですね、例えばコンピューターを使えばですね、あんまりお金がかかんなくなってきますけれども、そのエンジニアリングとかデザイン、そういったですね、人がやらなければいけないところというのはですね、もうどんどんこういうですね、コンピューターの力を借りて、どんどんですね、無限の可能性を秘めていると、広げていくというようなことですね。And so what we started to do is we designed a new product that it looks like many of you know called Fusion. And the idea behind Fusion was that in order to build the products that everyone wants to build today, we needed modern tools to do it. That when I look around and I see, in many places, I look at this audience, many of the tools that people are using were designed before you guys were even born. はい、ですね、フュージョンを作った理由ということなんですけれどもですね、今時代が変わってきてまして、ものづくりの新しいやり方が求められている、新しいツールがいるということで、フュージョンを作りました。今ですね、皆さん、ここにいらっしゃる皆さんが普段使っているものはどういうふうに作られているかというと、意外にですね、もう皆さんが生まれる前からあるようなツールを使って大体のものが作られています。So, let me just start. Here's what the idea was. We looked at the kinds of problems that people had with the existing tools and said the biggest problem is that you needed many pieces of software to accomplish something. So the first thing we said is let's build one piece of software that gets you all the way from the original idea all the way through to fabricating something. はい、私たちがですね、最初に取り組んだことは、要は既存ですね、今までの問題というのは一体何だったのかということを考えたときに浮かんできたのが、例えばここにあります、いろいろなですね、開発の工程、それぞれのステップについて、いろいろなソフトが必要だったわけですよね。つまり、会としてですね、これらをすべて一つの場所、一つのソフトでできるようにする、そういったものが必要なんじゃないかということを考えました。So one of the first things we did is we said, you need to be able to take industrial design and mechanical design and put it in one place. はい、例えて言うならばですね、工業デザイン、プロダクトデザインのようなものと、それからエンジニアリング、こういったものをですね、架け橋としてつないで、最終的にそれがですね、一つのプラットフォーム、一つの場所にある、というのがですね、コンセプトです。Yeah, and I saw somebody doing some really nice design of organic shapes. I was sitting over there. We were all using the T-spline technology, which I think is just a great way to make these organic shapes that are increasingly important for really good product design. はい、私先ほどそこでですね、ちょっとお客さんの一人と会話をしていたんですけれども、そこでも感じたのはやはりですね、T スプラインというですね、スカルプトモードの、モデリングの機能を使ってですね、非常に柔軟で、柔らかい曲線、こういったものをですね、簡単に描くことができる。